Tao khe chwng bortomano hoha thik chwng kosto kheye bachalaiye tinio tonglaiye. Chini vote counting o phano kaham kheno successful wngkha chini YBA, bo chini YBA ni staff rok se bro joto skam bai, skam se mai waisa bai. Bru bai khe chwng borok o tonglaiye no pailaiha Kishore Hemon salo bai birat betha khe khakchangma kokma ma saphio chini je nangkhuk tongnai ni saka o. O joto Bru bai thang je ani YouTube channel o naiye tongnai ani family members no joto no khlumo. Tini o ang bo kokma twibi moliar se. Chini Young Bru Association of Assam ni doi khiye chwng samung tanglaimo, jatini bak pandao chwng kha salaimo, hinkhe obo thangnai 2 tarik May, 2 tarik May o chini panchayat election ni bak pandao chwng betha khe samung tanglaiye, prochar rok khelaiye, tinio para boi para boi hinglaiye, chwng chini Bru ni bak pandao chwng hinglaiye, salaiye, tinio keha bai keha, mane, saphriklaiya abo dui khiye phano wngphiha. Are wngphi pho tinio ang kokma samsung molar se. Chini Doktopur Bakchora GP o, bo je GP kwtal o chini Bru bang tongkhe, bo Bru bangmoni saka o daityo keha le chini pho maimar keha tongo hinmo dui o chini Young Bru Association, para boi para boi branch committee, regional committee, borok jotono ang khakchangma hambai maya phaiphio. Tma wngmi hinkhe chini je Bru borok o je chwng chongmo YBA rok brekhe chong abo le lo le kaham le wngpainai ya, are wngphi pho jatini bak panda chwng chong samo ba. Hinkhe chini bo GP kwtal o chini pho borok bangphi tong bai hinkhe chini Bru no kaje mainai ma kau. Wngba ya abo dui khe wngba ya chwng independent dolo bachalaiye abo je chwng bacharimo borok khe chini mannang Sonjit Reang. Bung khe independent nirdolo no bachaha. Bachalaiye borok o chini BJP ni dol rok phano, BJP dol no khe direct ticket rimi, obo thangnai video rok pho ang ma sao. Aborok o bung phano bachaha, hwnkhe aro o khoroktham bachanai tongo. Khoroktham bachamoni bisingo bo GP o ni je contestant wngnai rok khe bo Sopon, naiha khe bo bung khe BJP ni dol, Abdul phano nirdol, bung khe independent, Sonjit Reang bung phano independent se. Total voters bangmole 3000 something, 3400 something kao. Aborok o chini mannang Sonjit maimo khe 1840, hwnkhe Sopon maimo khe bo 1186, hwnkhe aro o Abdul hingnaiha bung phano bini khe bo 661, borok rejection thangmo khe 433. Hwnkhe borok o chwngno paiha Isor Hemoni salo. Hwnkhe tini o ang kokma samsung mole ar se. Chini Bru baithang, hwnkhe chini waisa, hwnkhe tini o mosoma, hwnkhe borok o chini Chakma rok, borok joto phaing rimo bai no tini o chini mannang Ata Sonjit bung paiha. Khakchango joto chini Bru baithang rokno tini Rifle Mara ni, Rifle Mara para ni borok rokno khakchang phio. Khe chini Gurguthi, Salka, Salthang, Uttor, norok jotono khakchang phio. Hamsa para ni borok no, hwnkhe chini Waklo para ni, Bakchora ni, Balunala ni, Kenchola, Mayapur norok Doktopur tono khakchangmo hambai maya phaiphio. Norok, ang le swkang phuru o ma chungmo chwng paide painu paiya de wngno bodoi rokno sa sa ma kri phio. Hwnkhe borok o chini je leaders rok phano chini support o tongya mani bini support o khe wng paithang bagwi chwng sa sa khaphang rok pho durbol khe ma tongmano. Tabuk Isor hiyomani salo chwng phano Bru rok phano kok ba wng ha le hing himo tabuk no siya o. Bo e bodoi bodoi khe chwng tongnai mani ba panda o bwskang haba rok pho chwng tonglai mai khe hamnai, hwnkhe juk juk ni bodoi khe chwng thanglai mai khe hamwan le hing himoni kok se wng ba ye. Birat khe khakchang ha norok jotono je support khe ye tongnai rok. Chini ata Sanjit no AP Anchalik Panchayat ni ba panda o bungno paiha. Hwnkhe boni bsingyo chwng paimoni bsingyo pho je support khenai kheya aboni kokma chwng salai oro o, mane nijer nijer sak ching sak, kok hamya baihkhouhnai ma hwnkhe tini bulai tulai wngnai ma kok khnathokya ma bujak ma chwng address khelaiya mani khe ye tonglai mai khe hamnai. Mangmi khe bo pho ek karono, jodi se competition kwrwi wngkhe borok kehani jaga o chwng bodoi khe paimai nai ma pho kwrwi. Buktwi ma jaga o competition tong, aboro o result hamnai hing se hiya amle kuinai. Same to same competitor jodi se kwrwi singkhe bo su pho result se hamnai ya do hing himoni karono tini o Isor wngnai chwngno naikhlaimoni saka o chwng boro o bo panchayat election o chini Doktopur Bakchora o ata Sanjit no AP ye chwng silai maiha. Wngba ye birat khe khakchango chwng bodoi kheno chwng juge juge kok baha khe ye lam baha khe ye thanglai mainai mani ba panda o joto chini Bru baithang rokno ang ma se riphio. Hwnkhe tini o kok baha hinkhe chini Bru o birat khe chaya ma ekta jinis tongo. Kok baha hinkhe lam baha wngya. Abo jama o betha khe chwng weakness wngo. Tini o chwng lekha mai khe lekha maimoni system o chwng hingya. Hwnkhe lekha maya hinpho lekha maya ni system o chwng hingya. Wngba ye ang samchuo bo jama rok chwng wnglaiya mani khe tongmai khe hamnai. Keha keha no chwng dhomki riya mani, keha keha no chwng saya mani khe ye se tonglaina bo paimoni yo. Wngba ye bwskango brekhe wngno, brekhe sokno chwng joto YBA rok support ye, hwnkhe chini mma mpha parani je houhgra jagra, hwnkhe parani YBA rok, hwnkhe chini chudri mtho rok, joto miliye no bo somoi kaham chwng mailaiha. Wngba ye betha khe khakchango norokno rangkhok poicha tini o mal mata se riphi maya hinphi japho, khaphang bai khe ye as a Young Bru Association of Assam ni dui khe ye no jotono khakchangma maya phaiphio. Norokni nangkhrukmungma, tini o norokni sasoi khrukmungma abo jama le chwng pauya thangmaya. Juk juk dala no bodoi khe ye khaphango chwng tongnai. Hwnkhe boro o ang keha chokya tini o Bru wngnai le ba Bru se joto suk bo nukmo tongkhe, bro pho khaphango tongwan le hinya phano asa ma kheyo. Wngba ya twinai ni kaje se twinai nam se mangmi khe bo chini Bru ni ba panda ekta history se. New GP maithingyo chini Bru se poila ni GP ni AP bacha tongkhe. Hwnkhe boro o chini wards o six de seven wards chini Bru se mai tong hinkhe boro o chwng se dai khe ye, kaham khe ye, chwng kok baha khe, lam baha khe, chwng chwnglai ye, salai ye, samung tangnai rok se. Boro o chwng saphai lai ye, nijer nijer saphai lai tongkhe chwng lachima aswk se. Wngba ya saphai lai ya mani se, jodi se bo jama plan rai khe, brekhe jama plan khenai nang, abo jama chwng meeting khelainai nango. Wngba ya bodoi khe ye no chwng tonglainai, bwskang ni ba panda pho, bwskang haba o pho, kaham khe thangnai mani ba panda o chwng joto railainai nam se. Wngba ye norok paiyak sungha nai tongnai, ani takhuk bungso tongnai rok no joto no ang tak waiha khakchangma hambai yaphai phio. Norok Assam ni Bru robo pho birat birat khe ye chwng nijer nijer thalai maya, mane chini sentiment issue, mental issue abo dui khe ye baihkhouh baihkhouh thango, politics sokphai khe, hwnkhe tre tre jama rogo pho chwng thalai maya, meeting khe pho keha kenwi, keha kenwi khe majak mi bo misunderstanding o wngba ye bo dui khe wngse hinya phano wngsi maio. Wngba ye samung tang khe ang leader rokno pho samchuo, samung tang khe kok phima no twi ye chwng samung tang ya mani hingmai khe hamnai, kok buima no, buima lama no chwng nai ye hingmai khe keha pho nungno hamya le hingmai nai ya le, wngya phano ma chwngo. Tini o ang samung kaham tang bagya khe samani kokma phano wngya kho. Arpho chwng siye tongnaimani ba panda o bo kokma khupo thaya thainwi joto bai sinaimani hiye ang ma khe se miya o se chwng miya khio counting thangya birat khe khokchwi phano khokchwi ha. Chwng aro o tre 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 jat jat nanan siya chwngno ake ake philyak modui khe de philyak phano hwnwi abo dui khe phano chwng laiye aro je counting no pho dai phairak laiya khe chwng tong laio. Arpho Isor phain rimo dui o aro announcement no khe ye announcement khe actually chwng phai laiya. Abo dui khe ye siya rwngya ba. Bo dui khe chwng ma tong laio. Wngba ye bo asirbad le YBA rok moha chukya. Tini o Bru manangni asirbad je dai ang le Bru se hinya daikto la ye tini o hampanda rikhrung tongnai le narao se hinya ang samchuo. Hwnkhe borok major role chwng chole ye tongo chini YBA rok. Khe YBA rok ni saka o pho ang khakchangma hamba maya phai phio. Ma khakchang ha norok payak sung hani naiye tongnai ma, naiye tongmani saka o. Hwnkhe tre tre video kaham phano ang twibi maya. Kok sama moha se le nono phunuknai nai, nono nanan se le phunuk maya wngnai arpho norok phunglai tongmani saka nono ang khakchangma maya phai phio.